Amakhiwa yibo abathe Gwanda yiJawunda ngokwehluleka. Ithiwa yiJawunda mano. Asina mano linodla. Amajawunda lawa abantu bejawunda sabuya okhokho babuya behlangene abalilima lamakhalanga labenyubi lalaba abantu abathiwa ngabamwenye abasemberengwa eyigroup indawo abaqala ukuyehlukana khona kusensholowe Namuhla bathi kuseTsholotsho. Bafika bathola ukhakhayi lwendlovu olukhulu eyafa kudala. Bathi uyu ngonototini balume bathi ansholo wezhou. Shango lino lakazala zhou. Atikwende takahlakanipha kana taka Digital senza ngani yasitshayi ibroke. Babuya bayafika emfuleni othiwa nguHwali ngugwayi, bathola umfula ugcwele uthulizwe, bathi o totumula totini gwizi gwakati hwali. Ababhalayo bathi ngugwayi. Babuya bayehlukana amakhalanga labalilima baya lentshonalanga, amajawunda labenyuzi babuya bayehlukana embizingwe, bathola amadube egcwele phansi, ingwe zilala zikhala, bakhangela ukuthi ingwe ledube kuyafanana umbala, bathi domboyi lilo tolitini toti mbizingwe. Laba babuya bathi imbizini, bathe befika bathola umfula owesibili ugcwele, bathi o ndiwo nzimwane totini. Ababuyayo bathi ngumzingwane. Sebehlangene izindimi, behlule ukusikhulumisa ijawulo. Yimalungwane kuphela engaphiwa ngamajawulo. Bathe befika kunshawabenzi osuthiwa ngumtshabezi, bakha bathi bebuzwa bathi hayi unshawabenzi totumula totswakazhila. Batshiya ungunshawabenzi osuthiwa ngumtshabezi. Bafike edambashoko bathola inkawu zidlala entabeni, bathi shoko dzinotamba iyi dambashoko intaba. Yikho behlukana abemberengwa besiyakhwela usenka bekhangela indawo, bafika bahleka kule ntaba usuke ebhalabhala ethiwa ngusenka. Bathe besuka lapho bayakhwela uzhowumbili, basuka lapho bayakhwela unshamba, bayaphelela lapho kuthiwa namhla eshumbambili, abanye bakwazi kuyigaha ochoburaho maboroboni. Abakithi bathe besuka eGwanda okulokhokho uSetshani onguye induna yalapha eyomdabu, bafika bahlala eBhotelele, kwatshiywa uBhotelele ekhalweni nxa usuka ekholeji ubuya koMaphani. USetshani wathi Bhotelele kalapano nlume ndondotsvaka nzvimbo. Wabuya watshiya uBhotelele hlezi ngale, wabuya labomkakabaye otatabuwa odzidzani, wabuya wahlala esijawunda, esijawundana chabajawunda, wakha ukhokho wahlala khona, ukhokho kakhokho khokho wazala uNipe, wazala uBugalo, wazala uNlote, uNlote wazala uManyama, uManyama wazala uMadlambuba. Kulobhalo ingcwaba likaManyama liphezulu kwentaba ebhalwini oluncinyane. UMadlambuba uzalelwe khonapho, yikho lapho kuyende khona ugogo uBakari uNtabadilika ngo-1890, umnyaka waqala impi kaLobhengula lamaKhiwa. Ugogo wayesenda ebhalwini koMadlambuba. Bahlala ungasuka lapho ngena amaplazi, kulesifudlana esithiwa nguSetshani, ngumthombo kakhokho uSetshani. Amanzi nxa evela ezintabeni adilikele emthonjeni, umfula uqaleli katshana. Ungaba sumude khathesi ngezinzatho zokuthi sokule ma-cyclone and all this. For all along kube kungumthombo, amanzi asuka ngale komthombo echapha ibridge.